Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ June ha pa 15 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 27 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo, paw sha paˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ pa-oˬ, hk'e te k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ choꞈ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ gaˬ tuˬ, Laˍzaˍruˆ htaꞈ ngaˬ pa ve yehˬ lo k'ai tcuh leh, yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ tcuh tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hui geh lo Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui na piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Paw sha paˍ k'oˆ ve, A pa Aˍbraˍhanˍ-oˬ, chi hk'e maˇ heˆ. Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ g'aˇ yawˇ hui geh k'ai ve k'o, yawˇ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ na ve k'o, suh kuiˬ lo chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htawˇ yawˇ hui yonˍ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Taˇ pawˆ keu mehˍ. Heh puiˉ hk'aw lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpu shi shehˉ tuˬ taˍ ve awˬ k'oˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ sha taˇ g'a ve pa taw, chaw teˇ moˍ teˇ cuˇ chi heh puiˉ hk'aw lonˉ hk'aw lo le leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ meuˆ a laˇ leh, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ paiˍ ve hk'e le g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ te leh, miˬ paˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ g'uiˇ hpaw g'uiˇ hpaw ve awˬ hk'aw lo teˇ taw gaˬ htaˇ, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ miˬ paˆ leh miˬ k'oˍ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Miˬ k'oˍ lonˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chiˇ nyi a ve teˇ naˆ mawˇ hk'aˇ tawˍ k'o, awˬ g'euˆ ba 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 te laˇ ve g'a mawˬ ve. Awˬ g'euˆ ba ba te laˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve hpu shi shehˉ tuˬ taˍ ve awˬ k'oˍ chi chi ve yoˬ hehˉ k'oˆ ve. Chi pa taw, a ciˉ gehˬ ve a ciˉ vaiˇ ve nyi ngaˇ chaw aˉ hkeh hpehꞈ a leh mawˇ yaꞈ e ve yoˬ. Mawˇ hawˉ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui dawˇ a ve a, hpu shi shehˉ awˬ g'euˆ ba ve hehˉ dawˇ ve maˇ heˆ law ceˇ. Vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ nehˇ leh awˬ g'euˆ ba ba te chehˇ ve mawˬ ve pa taw, awˬ na lo k'o chiˇ nyi a leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui-oˬ, taˇ yaꞈ la mehˍ, hpu shi shehˉ k'oˍ maˇ heˆ law mehˍ, vuiˬ lonˉ deˇ deˇ ve law mehˍ, kawˆ jaˇ mehˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ ve. Oˇ k'o yawˇ hui nehˬ yaꞈ e ve pa taw, vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ meuꞈ jehˇ ve pa taw, teˇ hkeh yawˇ hui htaꞈ haˆ hawˆ leh hehˆ dawˬ peuˬ ve. Yawˇ k'o g'aˇ hteꞈ kuˬ ve, Taˇ yaꞈ la mehˍ, vuiˬ law mehˍ, ngaˬ hui suh laˇ yoˬ mehˍ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ chehˇ a paˍ teˇ hpaˍ chaw, oˇ htoˇ lonˉ hpaꞈ uiˍ ve, yawˇ hui ceh tiˉ heuˆ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh laˬ ve hk'a shuˍ g'a heuˆ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ mawˇ miˬ k'oˍ lonˉ hk'aw lo pawˆ ce ve yoˬ. Hk'a peu peu kaꞈ vuiˬ hehˆ dawˬ peu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ a poˍ chi ve hk'e le, taˇ te mehˍ, maˇ daꞈ mehˍ, maˇ hpehꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ a ve kaꞈ maˇ na leh, g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ pawˆ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ leh naˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ a ve kaꞈ, maˇ g'a te mehˍ, maˇ g'a caˇ mehˍ, maˇ g'a htawˇ mehˍ, maˇ g'a k'oˆ mehˍ, maˇ g'a yaw mehˍ k'oˆ leh tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ kaˇ pawehˇ te leh k'awꞈ caˇ leh te chehˇ sheˍ le naˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn shehˆ awˇ maˬ pehˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ a kaꞈ, te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve law. Caˇ k'o maˇ daꞈ, dawˬ k'o maˇ daꞈ, chi hk'e te oˇ hk'e te k'o maˇ daꞈ tehꞈ shiˍ a kaꞈ, te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 9 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ geh lo laˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ peu, shaˉ hoꞈ htaꞈ taˇ te k'oˆ leh, nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ ca k'oˆ piˇ laˇ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ ca piˇ laˇ ve, taˇ te tehˬ tehˬ te mehˍ, taˇ peu tehˬ tehˬ te mehˍ nawˬ. Nawˬ oˉ k'oˍ peu leh nawˬ shaˉ hoꞈ htaꞈ te k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve mehˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a kaꞈ, Sawˉlaꞈmonˍ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Awˬ miˇ ma hk'a biˇ hui lehˬ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw te teh G'uiˬsha chiˇ baˬ ve chi pa taw, Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi nyiˇ peˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e htaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Yeˍyawˇbaoˍ htaꞈ awˬ na mvuhˇmiˬ ve 10 peˆ piˇ leh, Daˍviˆ htaꞈ ka tiꞈ te taˍ piˇ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ leh Beˍyaˍmenˍ teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ ceh, mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ nyiˇ ceuˬ ve mvuhˇmiˬ ceh k'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi. Htoꞈ ma pa taw le k'o, taˇ te mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ chehˇ a ve kaꞈ, maˇ daꞈ k'oˆ chehˇ a ve kaꞈ, Sawˉlaꞈmonˍ maˇ na leh te taˍ ve pa taw, hpehꞈ ve pa taw, taˇ te mehˍ k'oˆ laˇ k'o, maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shaˍ tiꞈ piˇ a ve kaꞈ maˇ na yuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 27 leh 33 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, jawˇmawˇ lonˉ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ zuhꞈ maˆ mawˬ ve, teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ mawˬ ve, teˇ pawˆ awˬ hk'a leh chaw lonˉ awˬ ha te mawˬ ve, oˉ k'oˍ k'o shi le, awˬ to k'o hpu, cawˬ cehˬ nyi k'o kuiˇ, hkui sheh k'o sho teˇ taw, jeꞈ teˇ taw te a ve k'oˆ ve mawˬ ve. Chi awˬ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ a k'oˆ ve, shi oˉ k'oˍ lehˬ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o suhˆ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ k'awꞈ mawˬ ve le, awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve shaˆ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve g'a mawˬ ve, oˇ teˇ pawˆ g'a mawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ chi htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Jawˇmawˇ-oˬ, chi ve nawˬ aꞈ tcuhˉ a ve zuhꞈ maˆ hpehꞈ ve, nawˬ shaˍ tiꞈ te, nawˬ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve nawˬ cawˬ k'o lehˬ, nawˬ lehˬ awˬ leh meuˇ suhˆ mvuhˇ ku lonˉ hk'e le shu htu baˬ leh, mvuhˇ ku lonˉ kaꞈ aˉ hkeh hpeh ve hk'e le nawˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ chi teˇ hk'awꞈ ehˍ ceh yeunˇ hkanˍ g'a ve le, teˇ ha pa ceh, 12 ha pa ceh yeunˇ hkanˍ g'a ve, teˇ hk'awꞈ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'oˆ lo taˆ e, ngaˬ kawˍ taˍ ve Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ ve paw ve sha ve k'oˆ leh, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ to nuˇ to shaˆ ve nyi ma cawˬ la piˇ lawˬ ve, awˬ to htaꞈ awˬ mvuh teˇ hpaˍ zuhˬ tawˆ la ve, laꞈ shiˍ k'oˆ teˇ hpaˍ zuhˬ tawˆ la leh, to nuˇ to shaˆ ve nyi ma cawˬ leh chaw geh maˇ g'a chehˇ, puiˉ hk'aw lo suhˍ hk'awꞈ suhˍ baˇ g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ a ve, nawˬ chi hk'e taˇ dawˇ a mehˍ, chi hk'e taˇ te a mehˍ, te a k'o lehˬ nawˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve kaꞈ maˇ na. Chi hk'e hpehꞈ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ na ve, hehꞈ hkehˇ ve chaw cawˬ ve law. 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ 15 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha chi Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ ca bawˆ e tcuh ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo la ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ ca yaꞈ la ve Aˍmaˍlehˆ chaw chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ lehˬ nawˬ ca bawˆ e lo nawˬ g'aˇ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ te luꞈ chaw yaˇ taˍ leh to nuˇ to shaˆ ceˇ hpaˍ ca ma hk'a peu-eˬ te luꞈ hpu leh shi ceh tiˉ ngaˬ ve mawˇ hpehꞈ ve, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ te luꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ bawˆ leh g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ lehˬ Aˍmaˍlehˆ jawˇmawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ, aˉ cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ laˬ leh k'awꞈ tuˉ tanˇ tuˬ k'awꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chiˇ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Sawˉluꞈ lehˬ chaw g'uˇ hk'e le hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, taˇ te mehˍ k'oˆ a ve maˇ na. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ yaw piˇ a ve, hk'a peu-eˬ te luꞈ mehˍ k'oˆ ve kaꞈ maˇ te luꞈ piˇ, k'awꞈ ponˬ piˇ ve lehˬ, chi pa taw leh Aˍmaˍlehˆ jawˇmawˇ awˇ gaˇ htaꞈ kaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ k'awꞈ tawˆ pehˍ piˇ ve, Sawˉluꞈ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na pa taw G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 3 leh 5 awˬ hk'aw lo shaˍ suˍ paw la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ pa taw a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ g'a dawˬ mehˍ, chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a caˇ mehˍ, oˉ k'oˍ maˇ g'a nuˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ e htaꞈ hk'a leh shaˍ piˇ taˍ ve kaꞈ shaˍ shuˍ k'awꞈ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ kaꞈ dawˬ ve yoˬ. Chaꞈ chiˇ ve laˇ caˬ shiˉ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve caˇ tuˬ kaꞈ caˇ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ nuˇ baˬ htaˇ shu yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ juˇ peꞈ leh luˬ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve k'o, maˇ na ve taˇ te, maˇ na k'o awˬ bon maˇ cawˬ, luˬ k'ai sho k'ai tuˬ yoˬ. Haˉ k'oˍ hk'aw lo, miˬ k'oˍ hk'aw lo, vuiˬ deˇ deˇ law mehˍ, taˇ pawˆ yaꞈ la mehˍ k'oˆ piˇ a kaꞈ maˇ na leh pawˆ ce ve hk'a shuˍ, a shu yawˇ tuˬ yawˇ ca ve hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve mawˇ jeˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ve mawˇ jeˬ, aꞈ kehˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve kaꞈ maˇ na. Nawˬ cawˬ ve mawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ aꞈ kehˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, Luˉkaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 12, 25 awˬ hk'aw lo hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ k'awˇ baꞈ peuˬ k'o ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo hk'a peu-eˬ hk'a biˇ cawˬ laˇ tuˬ ve k'oˆ kaꞈ maˇ na. Maˇ na ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai. Mehˆ hpfuhˇ nawˬ teˇ te k'oꞈ-e ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 27, 31 awˬ hk'aw lo ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh mvuhˇ naw hoꞈ hk'aw lo chehˇ taˍ ve paw sha paˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la leh, yawˇ a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ chi, yawˇ ve lawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, Paw sha paˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ pa-oˬ, hk'e te k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ve pa taw, yawˇ hui lehˬ choꞈ kaꞈ tuꞈ hkanˍ kuiˬ chehˇ kuiˬ lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ, Laˍzaˍruˆ htaꞈ ngaˬ pa ve yehˬ lo k'ai leh, yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ tcuh tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ chehˇ taˍ ve chi awˬ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo hpehꞈ ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. Ngaˇ g'aˇ chi ve yawˇ geh teˇ geh moˬ naˆ hoꞈ hk'aw g'a loꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve chaw shaˍ hteˇ lonˉ awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na maˇ hkawˇ k'o te chaˍ jaˇ-oˬ ve naˉ, nehˆ naw jaˇ-oˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ choˬ kaˬ lo laˬ yuˬ kaꞈ ngaˬ hk'e le teˇ te ve. Chi pa taw Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'ai peu leh g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ tcuh k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawehˇ hto piˇ k'o meh g'aˇ hteꞈ te k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ maˇ k'oˆ k'o maˇ na taˍ chaw chi teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ maˇ heˆ k'o maˇ na taˍ. Chi hk'e te lawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve, yawˇ hui geh G'uiˬsha leh Moˉseˍ tcuh kaꞈ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui na piˇ-oˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha leh Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o, suh peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'oˆ a yawˇ na tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ teˇ shawˉ le teˇ yanˇ le ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve, maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh maˇ te k'o, ngaˬ hui lehˬ miˬ k'oˍ lonˉ hk'aw lo vuiˬ hk'a biˇ chehˇ ve law, taˇ yaꞈ la k'oˆ piˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ pawˆ keu chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ k'oˍ hk'aw chehˇ ve yaw ve chaw tawˇ cawˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. Hpu shi shehˉ maˇ heˆ law, vuiˬ teˇ hpaˍ law k'oˆ ve chaw cawˇ ve tawˇ hkawˇ yaw ve, cawˇ ve tawˇ hkawˇ yaw ve g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, cawˇ ve tawˇ hkawˇ tehꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pawˆ keu ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh maˍ chehˇ ve yoˬ. Taˇ k'oˆ mehˍ, taˇ yaw mehˍ, taˇ te mehˍ, chi hk'e te mehˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o chi hk'e oˇ hk'e te mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve a k'o, maˇ kaˇ leh maˇ heˆ heˆ tehꞈ dawˇ leh maˇ k'awꞈ na yuˬ ve k'o, a shu aꞈ cawˬ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh ngaˬ hui g'aꞈ te chehˇ ve k'o, miˬ k'oˍ hk'aw g'aˇ hteꞈ pawˆ keu chehˇ ve chaw hk'e le hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai sho k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo pawˆ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ k'awꞈ hpehꞈ piˇ loˬ. Moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo haw jaˇ chiˇ jaˇ lo mehˍ, ngaˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ-oˬ, taˇ la mehˍ k'oˆ leh, shaˍ hteˇ lonˉ kuˬ hk'aˇ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui htawˇ kaˇ leh, moˬ naˆ hoꞈ chi chaw k'ai tuˬ maˇ heˆ law mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ te htaˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ law k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo taˆ e ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Moˬ naˆ awˬ hk'aw lo pawˆ ce leh pawˆ keu ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ mvuhˇ k'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, ngaˬ hui moˬ naˆ awˬ hk'aw lo pawˆ ce ve chaw maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve, sheh laˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ hto daꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo taˆ e ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve hk'e le daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te puiˉ tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. Maˇ daꞈ ve tehꞈ shiˍ taˍ ve htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. Tzuhˬ dawˬ ve shuˉ dawˬ ve, bvuhˆ ve leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ chehˇ ve leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hawˉ caˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ te ve lehˬ maˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ leh, maˇ daꞈ tehꞈ shiˍ leh maˇ daꞈ tehꞈ jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha uiˍ la daꞈ la biˇ la tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve pa taw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te taˍ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a maˇ hpehꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi ma liꞈ ve hk'aw piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ gaˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ kaꞈ, tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'a tuˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ gaˇ teuꞈ kuiˬ hk'aw g'a ponˬ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ leuˉ leh chiˇ mvuh g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ la tuˬ gaˇ laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, venˇbaˆ teˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw daꞈ ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawꞈ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ leh chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, nyi ma dawˇ i gaˇ i maˇ cawˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'a yuˬ chehˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ keunˍ ve hk'e hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le g'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ awˬ yuˬ yiˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ ve baˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve yehˬ k'a pyawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ cuˇ yiˍ ca ve, liꞈ hpu henˇ ve, kanˉ te ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ tawˆ e ve hk'aˬ hk'e k'o g'a k'ai kaꞈ ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ pa e nyi hk'aˇ suh g'a ve kehˉ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh g'a va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, yaˇ duˬ teˇ hpaˍ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve a puˍ a pi taˍ leh yaˇ hui yaˇ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha nawˬ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te k'ai chehˇ htaˇ maˇ htaw maˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ tawˆ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ leh, teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.